Patrzcie się, jakie mądre dziecko wstała i już robi porządki. Dzień dobry. Dzień dobry. Słoneczko, słuchajcie, zaczyna do nas docierać. Wstało o 7:15 bodajże, ale ponieważ wychodziło za tamtej dużej góry, no to do nas dopiero teraz doszło. A jest godzina chyba koło 9 już, nie? Za 15. Za 15. No dzisiaj się tak na luziku zbieramy. Nie spieszymy się po prostu. Dzisiaj chcemy zrobić taki dzień na luzie. Wjedziemy tam zaraz w te wielkie góry i sobie zrobimy tam jakąś wycieczkę jeszcze. Natomiast co do spania, No było głośno, wietrznie. ale spokojnie, w sensie, że nikt Tak. nas nie niepokoił. Nie. Jeden samochód przejechał i jeden motorek przyjechał i odjechał. Chyba coś zobaczyli, sprawdzili co tam się dzieje czy coś, nie wiem. Nie podchodzili do nas. Rano ktoś przejechał. Rano o 7 zaczęły dzwonić dzwony. O, tak. Bardzo głośno. To była dobra pobudka, bo w ogóle słuchajcie, śpimy pod cmentarzem. Tutaj może wam pokażę z tej strony. Może już tam nie będziemy dokładnie szli, bo zostawiliśmy Lisę w aucie. Ale tutaj jest cmentarz, tutaj jest taki duży kościół, tu jest chyba dom pogrzebowy. Ma to swoje uroki, No ogólnie ładne miejsce. takie spanie, bo, Tutaj, tam nie, tam leżą gruzy i w ogóle jest bo z tego brzydko. co do Renda pamiętam, w naszej podróży też często wybieraliśmy rowerowej miejsca przy cmentarzach. I zazwyczaj tam się dobrze spało. Nie pamiętam. No na przykład raz nad Dunajem spaliśmy przy takim domku i tam z kraja kawałeczek dalej też był cmentarz. Ja pamiętam parę razy gdzieś przy cmentarzu Może. spaliśmy. No wiecie, tam ludzie, wieczny odpoczynek, wieczny sen, no to dlaczego miałoby się nam dobrze nie spać obok? No. No ale w każdym razie biało prawie przez całą noc widzicie. Jak wstaliśmy było 7 stopni, ale z tym wiaterkiem odczuwalna myślę, że troszkę mniejsza. Tak. Tu wam jeszcze pokażę ciekawostkę, bo myśmy się rozłożyli koło garażu. Bo tu było płasko. W tym garażu jest jakieś takie stare auto, ale garaż jest zamknięty, więc tylko przez szczelinkę widzieliśmy. Ale tuż obok, słuchajcie, stoi naprawdę i to jest nawiązanie do cmentarza tamtego, bo tutaj chyba też jest cmentarz tego samochodu. Jakiś, nie wiem, pewnie jeszcze produkcja jugosłowiańska. Nie mam pojęcia, co to może być. Z przodu w ogóle nie ma maski. No ja tylko widzę, że silnik ma. Może gdzieś pojedziemy. Ale nie wiem co to jest, nigdzie nie pisze. Może to jest zastawa. Wczoraj widzieliśmy bardzo ładną zastawę zresztą. Ale może wy wiecie co to jest, to napiszcie w komentarzach. Stąd do Rijeki jest autostrada. Tam jest tunel pod górami i się płaci. Z tego co Maciek się dowiedział w internecie, to kosztuje jakieś 9 euro. No ale myśmy zdecydowali, że możemy jechać przez górę. To jest ta sama trasa, którą już jechaliśmy w odwrotną stronę. Bardzo ładna trasa. I przy okazji gdzieś tam na szczytach zrobimy wycieczkę pieszą, jakiś spacer. Więc akurat to będzie fajny plan na dzień. Słuchajcie, jadę na dwójeczce i no ciągnie na dwójeczce w miarę, ale miałem już takie podjazdy strome za zakrętu, że musiałem wrzucać jedynkę, bo po prostu póki turbina nie załączy, no to samochód jest słabiutki. No, teraz lecę tutaj cały czas mam około 2000 obrotów, więc jest turbinka włączona. Co prawda on troszeczkę teraz pali, no ale przynajmniej w miarę dobrze ciągnie. O, tu ładne miejsce. Tutaj trzeba było piwakować. O, patrz jaki tam placyk. A przez chwilę mieliśmy taki krótki podjazd, który też robiliśmy na jedynce. I na końcu był przejazd rowerowy. Kolejowy ze znakiem stop. A potem nie można było się ruszyć. Maciek musiał się cofnąć kawałek, Tak, żeby się rozpędzić, a ja wyszłam z samochodu i sprawdziłam, czy nie jedzie pociąg. Było strasznie stromo. To jesteśmy w tym miejscu, do którego chcieliśmy dojechać i tutaj sobie chwilę pochodzimy. Zaraz zobaczymy na drugiej mapce, jakie tu są szlaki. No nie gdzieś daleko. Piękny widok, słuchajcie, na dół. Już wam pokazuję. Całą zatokę tutaj, gdzie jest Rijeka i inne miejscowości. Wjechaliśmy na 925 metrów, ale zobaczcie tutaj, ciekawostka. 22 minuty jechaliśmy, przejechaliśmy 8 km, średnia 23,
i auto spaliło 14 litrów na 100 km. No bo było cały czas pod górę. Odkąd tam ruszyliśmy, to był tylko podjazd. No ale za to teraz będziemy 20 km zjeżdżać w dół, więc może spadnie średnia. Zobaczymy. Pokażę wam na dole z ciekawości. Więc to miejsce, ono jest tuż obok Przełęczy i nazywa się Pokłon. I z tego, co ja się tutaj dowiedziałem, rozejrzałem się, to stąd startuje bardzo dużo szlaków, od takich krótszych, paru kilometrowych, po nawet takie 4-5 godzinne. My wybieramy krótki szlak, ponieważ no, z dzieckiem ograniczamy się troszeczkę, no i też ta pogoda jest dzisiaj taka trochę wieczna, także słuchajcie, idziemy na Czerwony Wierch. Tutaj jest tabliczka 30 minut, to może będzie troszeczkę powyżej kilometra, ale wejdziemy na wysokość powyżej 1000 metrów. Tutaj wam powiem, że gdzie startujemy jest 922, a tam powinno być 1040. O, to jeszcze sprawdzę na mapie, to wam później powiem. Pogoda bardzo ładna, słonecznie, ale niestety wietrznie. Samochód teraz przy starcie pokazywał 3,5 stopnia, ale z tym wiatrem odczuwalna myślę, że jest niższa. Ale dalej zjedziemy na dół już do zatoki i tam sobie jeszcze pójdziemy na spacer wzdłuż plaży, więc myślę, że tam będzie znowu zdecydowanie cieplej. No takie uroki, słuchajcie, wędrowania, chodzenia po górach. No ale cóż, my się cieszymy, a wy możecie się cieszyć razem z nami, podziwiając piękne widoki. Zwróćcie też uwagę, że tutaj szlaki są oznaczone w ten sposób, nie jak u nas paskami, tylko kółeczkami. Nasz szlak jest czerwony z białym kółeczkiem i też z tego, co ja się tam patrzyłem na dole, gdzie były tabliczki, to tu jest coś takiego, że szlaki mają swoje numery. Akurat nie powiem wam, jaki numer ma ten szlak, a Lisek chyba jednak woli iść, bo próbowaliśmy ją dać do nosidła, ale protestuje. No zobaczymy, ile wytrzyma na tym podejściu. No i tak widzicie, jak się idzie. Bardzo przyjemnie, dużo liści. Sprawdziłem jeszcze na mapce wysokość tego szczytu i to powinno być 1101 metrów. No, więc fajny spacerek, jeśli się uda wyjść. Jeśli się uda wejść na szczyt. Zmieściłaś się? Tutaj. No to proszę Państwa, jesteśmy na górze. Szło się bardzo spokojnie, tylko Lisa nie dała się wsadzić tam do nosidła na plecy, więc trochę szła, trochę ją do ręda niosła. 1101 metrów. Jakichś imponujących widoków stąd nie ma, natomiast jest zamknięta na trytytkę wieża, proszę. Taka wysoka. No, jeszcze kłódka jest. Ale kłódka nie działa. Wiem. Patrzcie na trytytkę. Można by wejść. Tu jakieś chyba przekaźniki do telefonii. Jest wiatrak, który się o dziwo nie kręci. Ale chyba na samej górze wieży nic nie ma. Nie, na samej nie ma. Jakaś stara instalacja odgromowa chyba tylko. Jest też jakiś budynek tutaj, zaraz wam pokażę. Wcześniej był jakiś taki dół okopany, wybetonowany dookoła, tak jakby zbiornik na wodę. Może niegdyś ktoś tu mieszkał, kto na przykład był odpowiedzialny za radiostację, czy za coś takiego. Tu w ogóle widać, że jest droga, więc może nawet dałoby się tutaj jakoś dojechać. O, widzicie, jest taki budynek. Ten budynek jest zamknięty na patyczek, więc możemy go otworzyć. O, aha, okej. Fajny schron. O, jest beczka, słuchajcie. 4 osoby, może nawet 5 mogłoby tu spać, jakby było jakieś załamanie pogody, czy coś w tym stylu. Także zapamiętajcie, Czerwony Wierch. Na trasie można sobie podejść, można się tu przespać, jeśli by ktoś był w potrzebie. No w słońcu jest bombowo. Cieplusko się zrobiło.
Bo tu prawie nie wieje. No, No jakiś, tak, nie wiem, troszeczkę, ale właśnie. lekko. Także co, my się, słuchajcie, ewakuujemy z powrotem do samochodu. Zjeżdżamy do zatoki. Musimy odwiedzić jakiś sklepik, żeby kupić bułeczki, bo już jesteśmy trochę głodni, a wczoraj zjedliśmy chleb, dzisiaj jeszcze nie było okazji być w żadnym sklepie. No i przejdziemy się tam. Tam jest podobno ładnie nad morzem. Nie wiem, czy tam jest plaża, czy jakiś deptak. Zobaczymy. Także sami jesteśmy ciekawi i również Wam to pokażemy. Jak już wspomniałem, na górze było chłodno, a zjechaliśmy teraz do miejscowości Opatija. Jak widzicie, nad Adriatyk. I jest tutaj cieplutko, słonecznie, no po prostu cudownie. Można by powiedzieć, że mamy środek lata nad Bałtykiem, a to praktycznie początek zimy w Chorwacji. Taka różnica. W słoneczku cieplej, w cieniu chłodniej, ale nadal można iść pod koszulku. Tutaj myśmy myśleli, że można po prostu iść samą plażą, tak jakby no piaskiem czy tam tymi kamyczkami. Tu nie ma akurat wybrzeża piaszczystego, no ale widzicie, tutaj się tak nie da. Tutaj mamy wodę i zaraz przy samej wodzie jest droga, jakieś tam już domy, knajpki, a my chcemy jeszcze tutaj kawałeczek dalej się przespacerować. O, to nawet widzę, zaraz Wam pokażę. Fajna platforma do skoków. Ja dziś nie będę się kąpać, nie będę skakać do wody, ale nie wykluczam, że taki moment jeszcze nastąpi podczas tej podróży. Bo jak sprawdzałem ręką, to woda nie jest bardzo zimna. No, może taka wakacyjno-bałtycka, no ale trzeba to potwierdzić. Myślę, że ja tak spokojnie do 16 stopni do wody wejdę, żeby tam chwilę popływać, ale jak już chłodniejszej wody nie lubię. Taka Podoba Ci się? czysta woda. Nie wiem, czy takiej czystej widziałam kiedyś w morzu. A rybki widziałaś? Rybki widziałam, takie małe. I zapachy ładne tutaj od knajpek, nie? No, gdzieś są zapalone grille takie z drewnem. Bardzo ładnie pachnie. Tam przynajmniej, tu już nie. Dzień dobry, cześć. Kolejny dzień naszej podróży. Dzisiaj miejscowość Hrewin. Postanowiliśmy troszeczkę odpocząć, a w zasadzie postanowiliśmy troszeczkę się wygrzać, bo ostatnie dni w namiocie zmarzliśmy i też nie było za bardzo gdzie się tak porządnie umyć. Myliśmy się na bieżąco, wiadomo, ale potrzebowaliśmy w końcu prysznica, potrzebowaliśmy umyć włosy, tak, dokładnie, więc wykombinowaliśmy to w ten sposób, że Dorenda ma konto na Couchsurfing. To jest taki klub, można powiedzieć, no, taka strona czy taka aplikacja, która zrzesza ludzi, którzy zarówno udostępniają swoje jakieś tam miejsca do noclegu, jak i sami też, gdy podróżują, mogą korzystać z tych miejsc. I to jest zupełnie darmowe. Wiąże się to z tym, że można spotkać fajnych ludzi, pogadać, no i właśnie wyspać się w ciepłym czy wykąpać. No i właśnie nam się tak udało. U kogo, Dorenda, jesteśmy? Powiedz. U Petara i żony Andrei. To są... Z córkami. Mieliśmy wczoraj się z nimi wieczór spotkaliśmy. Oni są trochę zajęci, bo dużo pracują od rana do wieczora, ale udostępnili nam jakby mieszkanie. Oni mieszkają w domu na dole, a na górze mają w sezonie taki apartament, który również wynajmują. Teraz stoi wolny, więc po prostu nam go udostępnili. A jutro rano na śniadanie jesteśmy umówieni, żeby się w końcu bardziej trochę poznać. No i słuchajcie, dogadaliśmy się, że zostaniemy 2 dni. No bo byliśmy wczoraj, jak w zasadzie się ściemniało. Dzisiaj sobie musimy trochę rzeczy poogarniać, zrobić pranie, suszenie i takie tam. Myślałem, że zmontuję film Wam, ale niestety muszę to powiedzieć, że nie wziąłem mojego laptopa, a na laptopie Dorendy się nie da, więc no niestety. Więc jedynie będą do naszego powrotu shorty, no i relacje na Facebooku. No więc dzisiaj po prostu jesteśmy tam w domu, robimy krótką wycieczkę na plac zabaw, bo dawno nie byliśmy na żadnych placach zabaw. Zrobiliśmy małe zakupy w piekarni, jeden z ostatnich chlebów kupiliśmy. No i zaraz wrócimy do domu, zjemy coś.
Lisa A pójdzie może spać. potem jeszcze pójdziemy na jakiś spacer po południu, zobaczymy. Tak, to już chyba biją na 12, więc nawet jak wrócimy, to będzie ten czas, że Lisa pójdzie spać. A my trochę, nie wiem, Dorenda ma coś do zrobienia na komputerze. Ja jeszcze będę planował dalszą podróż. Przede wszystkim musimy sprawdzić, jaka jest prognoza pogody, bo od tego wiele zależy. Dzisiaj wydawało się, że jest chłodno, a jednak, słuchajcie, może nie trzeba było brać tej puchówki. Co prawda nie ma takiego słońca jak wczoraj, ale nie jest źle. O! Trochę się kręci w głowie. No i Het draait alles hè, in je hoofd. Hou je goed vast. pójdział, zobaczymy, czy się wywróci. Teraz już jest lepiej. Ale mi się nie rano kręci. Co, Lisa jak pijana, co? Tak się tam kręciło strasznie. No i zastanawiamy się, gdzie by jutro jechać, bo jutro gdzieś trzeba jechać. 2 dni ma być nie najgorsza pogoda, potem znowu ma być, przynajmniej patrzyłem tak dla Dubrownika, kilka dni deszczu, więc może gdzieś przed Dubrownikiem albo już przeskoczyć za Dubrownik i na przykład pojechać do Albanii. Wczoraj też widzieliśmy filmiki na YouTubie, ale to były z wakacji ludzi, którzy podróżowali i na rowerach, i kamperami po Czarnogórze, po Albanii, przez góry, ale słuchajcie, tam jest pięknie, ale tam jest wysoko, ja się obawiam, że tam już może być śnieg, więc tak naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam jechać. No i czy w ogóle w te góry, w te miejsca wjedziemy z naszym Tak, samochodem? tak, no bo jak zacznie padać śnieg, no to na letnich oponach będzie kiepsko. Też widzieliśmy, że takie szutrówki, ale to raczej bardziej chyba dla samochodów terenowych, no to my byśmy na pewno tam nie wjechali. Ale do kilku z tych miejsc, gdzie oni jechali szutrówką, to widziałem, że też kampery dojeżdżały, więc musi być też asfalt, No pewnie. tak. Góry przeklęte, Przynajmniej słuchajcie. przejezdne drogi. To nam się podobało. Góry przeklęte, Albania i Czarnogóra bodajże. Tu jest taki plac do trenowania, ale nie mam pojęcia, do czego ten przyrząd służy. Że tak, żeby się po prostu wyginać do przodu i do tyłu? Dziwne. A tutaj ćwiczenie jazdy na rowerze dla leniwych? Nie wiem, co się tu trenuje. Jakby stać, to jeszcze tutaj jakieś mięśnie czuć, że pracują, ale tak na siedząco. Ale myślę, Dorena, że taki dzień wolny nam się troszeczkę przyda, nie? Tak. Nazbieramy siły, będzie na spokojnie można zaplanować. No najlepiej, że po prostu można było się wykąpać, wyprać różne rzeczy. Tak, to jest ważne w podróży. No tak jak my podróżujemy, bo jeśli by ktoś jeździł kamperem, no to pewnie tam ma warunki, żeby się wykąpać, czy właśnie zrobić sobie jakieś pranie od czasu do czasu. No, tak jazdząc samochodem osobowym w 3 osoby, to jest tak naprawdę... W tej porze roku jeszcze? W tej porze roku Zimno. tak, to nie jest tak łatwo. No wiadomo, moglibyśmy na jakieś kempingi od czasu do czasu wjeżdżać i tam pewnie prysznice, czy jakieś ogólnodostępne, pewnie płatne pralki też by były. Tak. Ale słuchajcie, ale jak teraz załadujemy baterię, no to myślę, że kolejny tydzień spokojnie znowu damy radę przejechać, a potem się będzie znowu szukać czegoś. Może w Dubrowniku albo może. gdzieś dalej. Może warto szukać właśnie nie w miastach, No bo ile nam zostało między jeszcze miastami, bo ci ludzie mają mniej requestów i może są bardziej skłonni, przyjąć żeby kogoś? kogoś przyjąć, tak. Ile nam zostało czasu jeszcze na podróż? Tak planujemy być koło 20 w Krakowie, A teraz jest które? 24. No to niecały miesiąc mamy niecały jeszcze. miesiąc, tak. 4 tygodnie powiedzmy, nie? No, coś takiego. Coś takiego.